Kardom, welcome back to my YouTube channel, Raikom Ingti Karbi Lovers. Pini la aphrangsi neli ning karong alam si nanglitum aphan chethan-ikpo. Neli kesung apor ahut neli hala video, Facebook status, WhatsApp status, lahai YouTube along tame neli post lo. Neli labangso channel along video nangvanpi thekthelo, mate video upload longlelo. Athe neliphan pini Jio company mate Jio office pen phone nang-call, labangso SIM pini jongsi recharge thapthe pulote, labangso SIM thipo pu. Sitame neliphan kerap inut kachoroji, lo, alang amen pudetpo, Niram Teron, alanglisi neliphan nangraplo, alang kedo ke ho Guwahati, dak si sai klem. Government job along, dak government job sai si klembomlo, Karbi Bhawan along. Lasi aphan kesung apor nangkerap apot, neliphan tame Arnam ahirjume nangphan pajirlo, punu nang nahok kedo kedam ading sitame nangpi nangphrang kaike Arnam Lokhimon nangpanai dun nang. Pi alamthe pensi punu aphan choro pu ma neli la. Athe ne status along bilo lapen hala chopi chopo atum aphan sitame lason chungrilo, kerap chehang athe neli along non tangka. Guys, ta ave amatsi inut bang nangpulo he. Kaprek a-SIM apply den tame chok. Tam ne. Non punu nangraplo lapen non kangsam sitame punu aphan kangsam pensi ma sab sore sitame labangso video selam pilo. Neli sitame punu aphan mitu kai pangtong kerap thekji ne, rap thekthe sitame, la neli lamthe isivet pen sitame, ning kangsam kardom pajir-iklo punu aphan tame kardom. Kardom. Neli video kelangver subscriber do-an, viewers do-an, pini ke ning karong alam. Athe neli video upload longlelo bon, mate labangso SIM ke thilo pu apor ahut sitame neliphan athema pini neliphan Jio office pen, company pen phone nang-call, labangso SIM ke pini jongsi nang recharge thapthe pulote, labangso SIM thi block, amatsi, neli ma chungrilo. Nang kedo ke Guwahati dak si sai klem. Dak si nang chok bom he amatsi ma chungrilo punu rap thap amatsi. Chorki pen alang raplo, amat non bang phone bang recharge dolo. Balance nangthaplo. Sitame, choro ni thida ta kopi alamthe pensi choro ma pu sitame la kadokave Karbi Anglong arat do-an mate neli YouTube channel kelang viewers do-an, subscriber do-an sitame alangliphan hirjume do pinang, sitame hirjume do. Klem kedam hadak kedo kethak aling sitame, Arnam hirjume padun nang lapen neli son alam, nangphan mo arnisi neli sitame kopilo ne ison dak a-gift nangchipiji mate labangso alar ne, mo metumi nangphan nang hem chevang nang mate neli ta ison nangchipiji. Lasi punu neli kesung apor nangrap apot nangphan suri suri nang Lokhimon hirjume nangphan phan kedo kethak aling nangpi nangphrang keklem kedam abor suri akrem suri sitame nangpachok nang. Lapen boi do-an pen ta nangpachok nang. Lasi neli lamthe ta lapen si nangphan kachoro kardom pajir-iklo, kardom.